cabe anchurosa, playa de fina y suave arena. Y al pie una montaña cubierta de verdor. Planta michosa, humilde bajo arboleda amena. Buscando de los bosques en la quietud serena. Reposo a mi cerebro, silencio a mi dolor. Su techo es frágil, su suelo de vilcana, sus vigas y columnas, madera sin labrar. Nada vale, por cierto, mi rústica cabaña, mas duerme en el regazo de la eterna montaña, y la canta y la arrulla noche ideal mar. Un afluente arroyuelo que de la selva umbría desciende entre peñascos, la baña con amor, y un chorro le regala por tosca cañería, que en la cálida noche es canto y melodía, y néctar cristalino del día en el calor. Si el cielo está sereno, mansa corre la fuente, su cítara invisible teniendo sin cesar. Pero vienen las lluvias e impetuoso torrente, peñas y abismos salta ronco, espumante, hirviente, y se arrolla ruyendo frenético hacia el mar. Adiós.